Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif, فلا تستبطئ منه النوال، أي إعطاء المعارف والأسرار، ولكن استبطئ من نفسك وجود الإقبال عليه بمحو صور الأغيار من مرآة قلبك بالمجاهدة والرياضة. Ini akhlak dan adab lagi kepada Allah yang harus kita miliki, yaitu فلا تستبطئ منه النوال، أي إعطاء المعارف والأسرار. Jangan engkau menuntut dan mempermasalahkan lambat النوال, pemberian, منه, daripada Allah. Jangan dipermasalahkan lambatnya pemberian yang daripada Allah. Maksud النوال إعطاء المعارف والأسرار, yaitu Tuhan balum membari makrifat dan ilmu-ilmu mengenal Allah. Ini orang sudah mengerti arti kehidupan urang ini. Dari karena itu inya minta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang dipintanya? Jawaban menghadapi hidup. Apa jawaban menghadapi hidup? Yaitu tahu, paham, mengerti, melihat, dan merasa. Apabila sudah paham, mengerti, melihati kawa, merasakan kawa, itulah jawaban kehidupan. Apa yang dipahami, dimengerti, dilihati, dan dirasanya apa gerang? Yaitu inya marasa, memahami, mengerti bahwa sebenarnya inya ini di dalam lautan nikmat dan rahmat. Itu nang harus dipahaminya. Itu nang harus dimangarti, dirasa, dilihati, dinikmati. Dahulu sebelum belajar mungkin inya menjawab permasalahan hidup tu harus ada duit. Bila ada duit terjawab masalah. Ternyata luput jua. Dahulu mungkin inya merasa jawaban masalah itu apabila ada nang melawanakan inya. Dahulu. Nah, sekarang inya belajar. Dapat kepada seorang guru sebuah jawaban bahwa bala, musibah, masalah itu hanya bisa dijawab oleh hati. Oleh hati. Jawabannya dari hati dan di hati. Apa jawabannya? Memahami, merasa, melihati, pasti menikmati. Apa nang dirasa, dinikmati, dipahami, dilihati? bahwa sebenarnya kita ini di dalam lautan nikmat. Kita ini di dalam lautan rahmat. Bahasa urang kampung, kita ini mendapat rahmat, nikmat, dan kauntungan. Kita ni bauntung. Barang siapa malihat, marasa, mangatahui, mamahami, inya ini dapat rahmat, dapat nikmat, dapat untung, pastinya senyum. Pasti masalah kadada. Pasti beban hidup kadada. Nah, apabila hatinya kada paham, kada malihati, kada marasa, kada mangarti bahwa inya ini di dalam rahmat, inya ini di dalam nikmat, maanggap dirinya balum bauntung, maanggap dirinya balum sukses, maanggap dirinya balum barhasil. Nah, tanggapannya nitu, nah, tanggapannya nitu nang jar inya balum ada kesuksesan, balum ada keberuntungan, balum ada keberhasilan, ujar inya, ujar hatinya. Itu nang membuat bala itu tarasa ada. Itu nang membuat beban itu timbul. Walaupun mungkin inya pembanyaknya duit di kampung, penyugihnya tu inya, tapi rasa beban tu ada hidup. Rasa musibah tu mahantui terus ada hidup. Kanapa? Karena inya baisi anggapan. Karena inya baisi pandangan. Inya marasa. Nah, hidup rasa. Bila rasa bahwa hidup kada bauntung, rasa hidup balum sukses, rasa hidup balum berhasil, lalu ai beban. Lalu ai sakit hati. Lalu pusang. Oleh karena itu, agama membimbing kepada kita agar kita ini handaklah jangan tadinding lawan lautan rahmat dan nikmat. Jangan tadinding lawan keberuntungan dan keberhasilan yang sudah kita dapat. Sederhana caranya, lihati urang nang di bawah kita. Itu aja. Lihat, lihat. Jadi nang bisi duit 50.000, lihati nang kada sing duitan. Malihat tu untung di awak. Malihat tu rahmat di awak. Asal hakun taitihi akan urang nang di bawah kita. Malihat, malihat. Malihat, marasa, mangarti, manikmati lagi. Urang menyambati kita separuh kampung, lihati urang nang menyambati sakampungan. Kita separuh ja hanyar. Nabi Nuh tu hampir sakampungan nyambati sidin. Artinya masih tauntung sorang. Malihat lagi untung tu nah. Jeriji pagat dipatuk buntal. Tapi kaganangan ada kawan semalam, nang itunya nang dipatuk buntal. Masih untung jeriji. Kawan tu pang ngitu. Jeriji nang nomor 21. Sorang jeriji nang di tangan aja kutung. Ada nang kawan ni sudah jeriji 20-annya aja lagi. Maka kada kawa kawin lagi sudah. 20-annya bisi jeriji. Nang sabuting, nang babaterai tah. Maka di luar baterainya dua bigi. Nah, Jarinya, "Alhamdulillah, tangan unda aja." Jujur inya membaca alhamdulillah tu kada eencaan. Inya malihat dasar untung unda. Cara itulah nang membuat kita tabuka. Tabuka apa? Tabuka hati. Nah, lalu inya ini kesian. Siang, malam, pagi, sore, hidup penuh masalah. Mulai dihina, dihapak, urusan ekonomi pulang saraba kurang, belum lagi nang ini penyakit datang silih berganti. Dan inya belum kawa lagi menemukan untung unda ni di mana. Untung unda ni nah di mana. Sedangkan inya telah tahu jawaban masalah pandangan, perasaan, bukan harta, bukan jabatan, bukan apa, kawan yang membelaakan, kada, pandangan dan perasaan. Cuma inya ni balum kawa lagi kasian manamuakan baiknya nah di mana. Lalu dianggapnya, "Tuhan, kenapa pian lambat membukakan hati ulun? Kenapa pian balum membukakan hati ulun? Ulun sudah tahu jawaban hidup adalah pandangan dan perasaan. Namun sekarang ulun kada kawa maitihi baiknya di mana." Iilah, sudah tang teduduk, kenapa ku picik? Tekajut, naik pulang kapala pulang, takanapa ku atap. Bilang menyaraput bala. Ayo. 20 tahun kawin, hanyar aja batianan bini. Lahir anak, hanyar jua saminggu mati. Bingungnya, di mana baiknya, di mana bagusnya. Lalu betakun lawan tuan guru kesian, "Guru, ulun hanyar kamatian anak." "Berapa umurnya?" "Seminggu aja hanyar, guru ai, asik-asiknya ulun senang hati. Ulun 20 tahun sudah kada beranakan bini ulun, hanyar am ini nah beranak, seminggu ja Tuhan ambil langsung mamatii. Kaya apa nah supaya hati ulun ini kawa menjawab nah masalah, arti kawa menjawab masalah mana baiknya, baiknya tu mana?" Ni minta tuduhakan lawan guru. Arti kawa menjawab masalah, hati ni kawa malihati, kawa menikmati, kawa memandang baiknya tu di mana. Jadi jar tuan guru sambil berokok aja sidin, "Pabrik ni hidup aja kalo lagi," jar sidin. "Apa maksud pian, guru?" "Ah, bini ikam hidup ja lagi lah." Nah, hidup lagi ya ulun ini nah, mati anak kada mati bini. Ai, tutui pulang jar sidin. Ini sambil begaya. Artinya untung jua anak umanya hidup lagi, pabrik masih hidup. Nang kadua, jar sidin, Tuhan maambili anak ikam, ni ujar Nabi, bahwa kena inya mambari syafaat. Anak ikam tu, inya kada mau masuk surga mun kada lawan ikam. Oh, mintulah guru, berarti Tuhan maambili sungsung ni sagan ulun lah. Ii, sagan ikam. Nah, lalu tabuka, tabuka. Oh, inilah baiknya. Bila manamuakan baik, jawaban apa? Jawaban. Jadi, artinya menjawab masalah, mencari nang baiknya di mana. Bilanya terdapat sudah baiknya tu di mana, terjawab pun sudah masalah tu. Terjawab sudah. Itu nang lalu orang inilah yang mampu berjalan terus dalam hidup. Orang inilah yang terus mampu melanjutkan kehidupan. Kenapa mampu melanjutakan? Inya menikmati. Inya malihati bahwa ada kebaikan yang dinikmati, yang dirasakan. Mudahan Allah selalu beri jawaban dalam hidup kita. Artinya Allah selalu bukakan hati kita ini memandang ada aja baiknya, ada aja bagusnya, ada aja hikmatnya. Nah, cuma dahanu kita balum tatamu, malah bala yang datang kita tuh maitihi dan menganggap sakit terus. Nah, lalu ai masalah. Maka bila kuat kita merasa ini menyakiti, ini membebani, ini menyiksa hati dan hidupku, orang inilah yang dapat masalah. Orang inilah yang dapat beban. Nah, datang ke tuan guru minta jawaban. Apa jawabannya? Minta padahakan nang baiknya di mana agar bisa dilihat, agar bisa dipandang, agar bisa dirasa. Bila sudah inya paham, melihat inya, terjawab tuh masalah. Paham lah? Ilmu nang kaya ini sudah disampaikan bahari oleh Rasulullah, orang-orang soleh, kita nang hanyar mendangar, apalagi hanyar jua turun ke majelis. Asa tenang hati unda jar, asa lapang dada unda, asa hanyar suah mendangar unda jar pengajian nang kaya ini. Seorang hanyar turun. Mulai zaman bahari dah jawabannya nggak kaya itu jua. Nah, lalu akhirnya zikir-zikir dapat bala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu hanya membantu kita untuk menemukan yang baik, yang bagus. Mudahan ini nang anum-anuman. Ikam handak begawi, tapi ada ai gawian cuma haram. Ada ai gawian. Jadi germo. Misalnya, atau bejual obat terlarang, misalnya, ada ai, tapi nang haram, kada mau ikam. Kada mau. Lalu duit kada kaya urang. Ada nang urang sebelah misalnya, setumat nukar kendaraan, setumat nukar mobil, setumat nukar helikopter. Ada kegampangan. Ada seorang kataraan ayam tasandakan. Misalnya, tapi ikam karena sudah tahu jawaban hidup, pandangan dan perasaan adalah kehidupan. Arahkan pandangan, arahkan perasaan kepada yang baik, nikmat dan rahmat, kau akan menikmati kehidupan. Bujur aja hidup kada kaya urang, tapi untung jua. Ya nang Abu Nawas kisahku bahari, halus saja pang bisi rumah. Halus. Lalu sidin handak merasakan luas, handak merasakan ligar. Kaya apa caranya? Suruh sidin kambing masuk ke rumah. Itik masuk ke rumah, ayam masuk ke rumah, begabung guring. Asa maras jua jar sidin, kambing kehujanan, itik kehujanan, ayam kehujanan, naikakan naik ke rumah, guringakan. Oh, umpat jua Abu Nawas situ guring, kada nyaman lagi dah guring. Kambing dengan jikirnya, ayam dengan jikirnya, masing-masing bejikir. Kok, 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 itik. Ayam, be, ya nah. Masing-masing bewirid. Abu Nawas kada kawa guring. Padahal rumahnya 2 kali 3 aja. Maginnya kajal, sapi masuk, ayam masuk, itik masuk. Isuk harinya turunakan sidin kambing, turunakan sidin anu tadi, habis bertahan barasihi sidin, rasa ligar pun terasa. Rasa nyaman pun terasa. Jadi, kawa sidin menikmati, alhamdulillah, jar sidin. Nah, semalam-semalam belum merasa lagi, belum melihat, belum merasa nang rumah halus ni nikmat. Rumah halus ni rahmat, rumah halus ni nyaman haja, untung haja. Tapi imbah sudah masukakan kambing, itik, ayam, jajal. Beh, mulai imbah isya sampai subuh bewirid aja. Lawan tasbih-tasbihnya keluar. Orang di tangan betasbih nih di burit kambing. Nah, isuknya hanyar merasa bujur lawan ligar. Nah, merasa bujur lawan nyaman. Nah, jadi kepada nang anum-anum, baapa jua ikam rangut-rangut. Model hidup penuh bala, musibah, nang kaya seorang pembanyaknya bala di kampung situ nah. Senyum aja, bawa tetawa aja, gilaan. Kira tadi nang apa? Ya kah? Masya Allah. Nah, lalu minta lawan Tuhan, ulun kada mempermasalahkan bala. Nang ulun minta lawan pian, pahamakan ulun lawan bala. Arti paham, lihatakan hati ulun baiknya di mana. Ulun kada perlu bala tu hilang, karena bala tu bisa aja bagus, musibah bisa aja bagus, bahkan bisa jadi lebih bagus bala daripada nikmat. Cuma lihatiakan, pandangakan hati ulun ini, bahwasanya hati ulun melihat, memandang, maitihi ada hikmat dan baiknya. Jelas? Paham? Mudahan, terutama nang anum-anuman ni, namun nang tuha-tuha ni, insyaallah tuhuk sudah menjalani hidup. Rancak sudah jar urang nang anum-anum makan uyah. Jadi pang tinggi darah. Nih, nah, nang kawin jua, ya kan, selalu memandang bagus dan baiknya aja. Tapi nang ngaran pengantin nih, senang terus ai dulu. Nyar kawin, bah, jaka kawa gin, mudahan guru tu lakas ampih mengajian jar. Wah, nyaman dah bulik jar. Sabar ja ten ai. Bah, mau sudah menikah, napa dah lagi? Kena timbul pengantenan, kada lawas betianan, kada lawas beranakan. Kena bahnya sudah beranakan, jam 3 malam anak menangis, bagus saja. Nah. Kenapa jar nang bini manggarak kita batahajud? Jar nang laki batahajud, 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 baik mangajut. Nah. Cuma positif aja toh bapikirnya tuh, mencari nang bagus saja. Jadi anak ni ditapak-tapak ai. Nah, tapak, tapak artinya ditapak-tapak tuh, ditapak-tapak tadi pang. Nah, nah, mengasidah lah. Ya Allah. Gatung gatapung apung sinali-nali, anakku bauntung mudahan jadi wali. Oh, tapuk, tapuk, burit gunggat. Nah. Inya kada masalah, inya menganggap anak menangis jam 2, jam 3 ni manggarak, kada mengganggu, kada. Mun menganggap mengganggu, ya nang hamuk, ya nang sangit, manawak bantal. Tok! Uma ditawaknya bantal ke muha anak. Kada kau bihinak anak, jaka basiwara tuh nya bungul abah nih. Bah, paseh banar nya menyambat bungul tuh, sayangnya kada kau basiwara. Nah, iya kah? Mudahan. Mudahan kita dalam hidup ini sampai ke mati melihat yang baik. Dan itulah jawaban hidup. Hidup manakala hati terbuka. Hati yang terbuka, hati yang kada melihat selain daripada pasti ada hikmah, pasti ada kebaikan. Bukan hanya melihat, marasakan. Dahanu kita ni marasanya tadudi, tadudi, tadudi tadi pang. Di bandara bemamai-mamai. Kenapa jadi ndak kada dihadangi? Tahu ja sudah jalan macet menuju bandara. Urang pesawat tu betunda-tunda dulu setumat, hadangi unda. Setengah jam bemamai ja di bandara. Kada lawas ada berita pesawat maladum. Apa nang terucap? Pesawat apa garang nang maladum tuh? Nang cagar pian tulaki tadi pang. Alhamdulillah. Jangan bungulnya, hanyar bemamai setengah jam. Hanyar bemamai setengah jam. Langsung baalhamdulillah. Kita kada akan pernah tahu. Tapi jawaban itu akan bisa kita tahu dengan berpikir dan berpandangan yang baik. Nah, terus apa yang harus kita lakukan bila balum ja lagi baiknya di mana, baiknya di mana? Rasa unda, unda ni hidup penuh derita di atas derita. Unda aja nang paling banyak bala musibah. Urang kadada nang selesmaannya, unda selesma. Urang kadada nang sakit parutannya, unda sakit parut. Maka di kampung ni unda aja nang pulang penyakitan bilang liwar. Di mana yu baiknya yo? Bagusnya di mana yo? Jangan kau masalahkan terlambatnya datang ilmu ma'rifat dan ilmu ketuhanan. Walakin istabti min nafsika wujudal iqbal. Tapi permasalahkanlah terlambat dan galainya dari diri ikam mahadap kepada Allah. Ikam nang salah. Ikam nang balum bujur lawan Tuhan. Kalau bujur pinandu lawan Tuhan, parak lawan Tuhan, bujur pinandu, bujur parak. Urang pinandu lawan parak tu pasti tahu kesah. Ngaran gin parak, ngaran gin pinandu. Nah, kalau bujur nah parak lawan Tuhan, bujur nah pinandu lawan Tuhan, tahu tu di kelakuan Tuhan. Tahu, kenal, mengerti. Ini kenapa saat Tuhan datangkan bala inya masih menggerunum, saat datangkan musibah inya masih gerunum, berarti balum pinandu, balum bujur baparak, balum iqbal, balum mahadap. Jaka bujur-bujur parak, ini kan orang jatuh cinta tuh biasanya kan kalau kada kenal maka kada sayang. Oh iya. Ya Allah, nah, kenal dulu, hanyar sayang. Ya Allah. Artinya mun sudah kenal lalu sayang. Nah, mun bujur pinandu lawan Tuhan, pasti selalu menyayangi lawan Tuhan. Pasti. Garingakan Tuhan ya tetap disayangi Tuhan. Kada dibari Tuhan duit ya tetap sayang lawan Tuhan. Kenapa? Pinandu. Nang jadi Tuhan menggaringakan ini sebenarnya baik. Nang jadi Tuhan kada membari duit ni baik. Nak paham inya, mengerti inya, pasti tetap sayang. Ini kenapa jadi sawat menggerunum? Berarti bukan Tuhan yang salah, kita yang salah. Kita yang balum bujur baparak lawan Allah. Balum bujur mangaji makrifat lawan Allah. Nah, jelaskah? Nah, ini jadi kepada nang curhat-curhat, sudah jawaban ikam sealam semesta, masalah seberapapun halus dan gonolnya, jawaban hanya satu, carilah sisi baik. Itu jawaban hidup. Bila ikam sudah menemukan sisi yang baik, dan pasti ada sisi yang baik itu. Bila ikam balum menemuakan, terus dan terus, jangan ampih, jangan putus asa. Sebutingnya keyakinan ikam, pasti ada kebaikan. Walau balum melihat, walau balum merasa, walau balum menemuakan baiknya tuh di mana. Biar aja tetap ujar kita, unda yakin ada. Bisa. Jadi jeneng kawan di mana gerang baiknya. Muha bejerawatan, gulu kerutuyan, iih, awak tu panau, bungas kada, di mana baiknya muha nyawa awak nyawa nih, pasti ada. Walaupun kita gin kadang-kadang di mana jua baiknya, bujur jua. Jakanya hirang kan ada warna, ni panau. Mun hirang tu ada warna, ni panau, hilang. Warna asli hilang. Dapatnya panau. Panau tu kan jamak dari fania yafna. Fana fana, fania fania, fanau. Panau tadi pang. Pana alam semesta. Hirang hilang dapatnya panau. Datangnya putih bukan membahagiakan, malah menyakitkan. Mbah, hirang hakun hirang pada putih, putih panau. Di mana yu baik nih? Baik terus. Nah, iya kah? Dahan. Guru, jar, napa? Pacar ulun, jar, diambil urang. Tanam pulang. Lain, guru, lain pacar pohon tu lain. Ai ikam manyambat pacar. Kukira pacar tumbuhan tuh. Oh, pacar anu bebinian kah? Nggih, guru ai. Doakan, guru, supaya inya tebulik pulang pada ulun. Kanapa gerang jadi harus tebulik? Pokoknya ulun harus kawin. Sudahlah inya kawin ke lain? Balum. Pokoknya supaya inya handak lawan ulun pulang, kaya apa caranya? Ikam nang ampun pacar kada tahu, apalagi aku. Ikam tu nah hari-hari badapat, hari-hari bakumpul, bapacaran, ikam ja kada bisi jawaban. Aku nang pinandu kada lawan pacar ikam, badapat ja kada suah, kaya apa keadaan pacar kada tahu aku. Aku disuruh menjawab lah ikam ni. Kada, maksud ulun, guru ai, doaakan. Kudoakan mudahan mana nang bagusnya, mana nang baiknya. Jangan kaya itu berdoa, guru ai. Kajal berait. Allah. Iya kah? Nah. Jadi mudah-mudahan kita sudah, oh, ini jawaban hidup. Ini larang harganya. Karena apapun, biar pangkatnya tinggi, mun kada bisi jawaban ini kada baguna hidup. Biar sugihnya banyak, tapi kada bisi jawaban nang ini kada baguna hidup. Nang urang jadi pina, urang nang malihat sedih, sidinnya kada sedih. Urang malihat sidin tu dimarasi urang, sidinnya kada apa-apa ai. Kanapa? Sidin bisi jawaban. Marasnya lawan sidin tu jar, musibah datang silih berganti apa. Jadi jar nang kawan, bingung jua pang unda jar. Tatatawa aja sidin tu jar. Kanapa jadi tatatawa? Karena sidin kada malihat bala. Sidin malihat nikmat. Sidin merasakan nikmat. Nah, insya Allah kita hari Senin malam Selasa akan maadakan haul paguruan Datu Kelampayan Syekh Seman Al-Madani radhiyallahu anhu. Dan insya Allah tempatnya di Kota Citra, Pal situ tah. Kita majelis maadaakan meminjam tempat di sana. Kenapa tempat itu yang jadi pilihan? Karena segi parkir dan wadah insya Allah nyaman. Kalau maadaakannya di sini, parkir dan keadaannya ya kainilah adanya. Sedangkan kita berusaha untuk menyamani jamaah. Acara malam Selasa tanggal 13 habis Isya. Rencana bungkusan nasi yang akan dibungkus 50.000. Tolong dihabisakan. Karena mamatok acara-acara besar nang kita adaakan selalu kada cukup. Nah, itu pang karamatnya masta. Kalau urang wali-wali, urang wali nah lah, bilanya maundang urang makanan, makanan nang diulah sidin tu sedikit aja, tapi cukup sagan berataan. Itu buhan wali. Ada masta ni wala. Bila inya maadaakan acara, banyak tu makanan, tatap kada cukup. Nah, itu mah. 30.000 kada cukup. 40.000, karik-karik ni cucubaan pulang. Cucubaan, cucu Umar, cucu Usman. Nah, oleh karena itu, kita yang maadaakan, ulun bapikir mengikut sertakan pian, walau hanya 1.000, hanya 5.000, supaya kita ada ikut serta di hati masing-masing, ujar urang wahini, partisipasi, sama-sama makan nasi. Nah, mulai malam ini akan dijalanakan bakul. Kenapa bakul dijalanakan? Karena inya kada kawa bajalan. Buati ja ke dalam bakul. Berapa kali? Nah, insya Allah dua kali Sabtu. Itu cara pertama kita mengumpulakan dana. Cara kedua, seandainya ada jamaah nang handak maantar duit atau napapun, hari-hari nang selain malam Sabtu nih, datangi ja pos tuh di Masta situ. Nyumbang sagan haul 1.000 julung, 2.000 julung. Kami kada memandang sedikit banyaknya. Kami akan membantuakan, menyalurakan. Dan hanya dua cara ini kita bacari dana, bakukumpulan. Tidak dibenarkan, tidak pernah kami memberi izin atau menyetujui orang yang kami tunjuk di luar sana menggalang dana buat acara ini. Tadi sore sudah ulun hambur, ulun suruh kakawanan untuk mahambur berita bahwa tidak ada satu orang pun yang diizini, disetujui menggalang dana untuk acara haul Syekh Seman. Dana itu hanya dengan cara malam Sabtu dan piannya nang datang ke sini. Kenapa? Karena ada sudah seseorang yang kami temukan mengumumkan mencari dana, terus menulis nomor rekening. Dan ulun kada pernah menyuruh orang itu. Kasian pian, tejulung 5.000 duit, 10.000, bisa jadi kena inya hanyar maatar ke ulun. Walaupun kaya itu, tetap kada. Kenapa? Karena itulah yang kami jaga. Mun diijini urang mencari dana, menggalang dana, adalah kesempatan kena berbuat nang kada baik. Jadi sudah ulun suruh kekawanan mahambur, karena ada beberapa orang yang menemuakan ada seseorang yang mencari dana sagan haul. Nunjuk nomor rekening. Jadi mungkin ada sudah tuh nang masuk, mungkin, tapi kada tahu jua pang ulun. Cuma asal jamaah tahu, tolong sebarakan ke sana kemari. Buhan ikam ini kan wartawan kada begaji jua. Bahwa nang bujurnya cara mendapatkan sumbangan malam Sabtu, kena bakul bejalan. Atau malam ini pian kada sawat membuat ke bakul, anu, bakulnya laju banar. Kada kawa, udah, tuh datangi ja di pos itu nah. Anu, cari petugas nah, tuh sagan menyumbang, Pak. Itu ja, insya Allah ada aja petugas itu. Nah, ada urang misalnya mengumpulakan, sini kumpul lawan unda, aku kena dan julung lawan guru, kadada. Aku kada pernah kaya itu. Aku istilahnya nang sederhana seadanya ja. Nah, kalau ai selain duit, ada nang menyumbang misalnya banyu, ya Allah, Datangakan ja biar nang sedus banyu situ. Ada nang nyumbang baras. Julung biar sebiji. Abujuran. Asal bapadah baras hanyar kah, baras usang kah, lakatan kah? Baras lah, lain lakatan. Karena bila baras hanyar bemasaknya lain, baras anu usang lain pulang bemasaknya, supaya tukang masak kena membuati banyu tu jangan tersalah. Insya Allah harga daging itu 125 kah sekilo, insya Allah nukar 2 ton. Ya, 2 ton ya Allah, 2000 kilo. 2000 kilo, sekilo hiris selawi. Berarti 50 lah. Ya kah? Hitung bini aja nah. Aduh, saya hitung laki. 2000 kilo kali 125, nah hitung aja duitnya. Tapi berapa dapat kami gunakan. Bila kurang, nah hanyar berpikir. Yang penting keumpatakan jamaah. Siapapun handak nyumbang, binian kah lakian kah wadem. Nah itu acaranya di sana. Kenapa di sana? Karena tempat mendukung. Hah? Mbak Isa. Pas pulang jar bubuhan petugas rapat di Kota Citra itu, buhan Gambut kawa bebeca. Parak. Maksudnya beca kadada pang di Gambut situ. Buhan Sungai Tabuk ja buhannya kawa manabuk. Artinya parak jua itu nah. Nah, buhan Pelaihari jua parak jua. Pas. Jadi kada jauh. Pokoknya pian nang datang jalan muka, masuk jalan muka, nang datang jalan belakang daerah Sambang. Tuh ada jalan masuk ke dalam situ jua. Cuma hati-hatilah masuklah. Jangan salah masuk pian. Karena bila termasuk nang ke sebelah, wal, rokok wal jar. Nah, ya itu lain dah. Itu lain. Kada, maksud ulun ada jalan belakang tuh. Kalau ibu buhan Sungai Tabuk, Sungai Rangas, Sungai Rangit, Sungai Nyamuk, nang datangan jalan belakang. Kawa ada aja jalannya, mungkin nang hafal tahu tuh. Acara insya Allah imbah Isya. Nah, acaranya apa? Ngaji, maulid, manakib, tahlil, selesai. Itu aja, kada ada apa-apa, kita handak ambil berkat tu aja. Mangaji, maulid, manakib, tahlil. Padilatnya napa? Pertama, insya Allah tersebut dalam kitab itu sugih. Maka kita handak bacari lawan sugih ini. Bapokok malam nang itu aja. Nah, batu kada lagi betoko. Tetap ai lapar. Mati husnul khatimah. Mudahan.